Mwatambulwa kumusanza kwesu. Gwalonko tuzumana na mulwendo lwesu akubalirwa tubuku twindene. Mwiki yamana twakamaniha mukabuku kakomena mwanangu ubone twansi. Kokuti mubuza bwasuno tulatalika kabuku ka Uli Muzubo Nzi. Kabuku kakalembwa aba AW Jitauka. Mubuza bwasuno tulatalika Acibalo 1. Mugowa ni Nzi. Muntu wonse upona ansi ulijisi mugowa ngwaiti higwa kuti munzinzi antera nguwa mugowa utene ulijisi basa hinyina no baje amboji shomana limwi mula hwama hina amikowa minji muno mubutonga mula hwa mwi bategwa mbajindu bamwimbaleya alimwi ayimwi minji sweboto batonga tubalirwa kumamama mugowa banyogo ngomugogo omwana na abanyogo mbagonka koti ayebo omwana uli mugonka kumugowa muntu naye alwa ulamigo ayo biro mugowa uhi amugowa banyina mugowa uhi ngwagwiharwa biyo mbotwamba tobatonga tehi mugowa gwe pe taubalwiga pati pe mugowa banyogo ngo mugowa wago nonziboya mugamambo atugole mponawa koti atuka kubona nali muhwibola mujibalo 2